Ya bro, selamat pagi. Kali ini kita akan trip lagi nih bro, ke pantai Karnendi. Kali ini saya di jalan, saya lagi nunggu dua orang lagi, Pade sama Ari. Saya berdua ya, sama Mas Ari di sini, nunggu mereka. Nunggu mereka di sini, baru kita jalan sama-sama bro. Perjalanan kayaknya hampir 1 jam ke bagian Biak Barat sana, pantai Karnendi. Oke bro, sambil tunggu mereka berdua, ya kita mau duduk-duduk dulu bro, santai-santai, baru kita gas. Oke ya, lanjut. 2000 years later. Lama sampai, bagaimana ini yang atur jam? Ini bro, baru datang ini mereka berdua ini. Ini namanya jam karet bro. Jam karet. GoPro mana GoPro? Asik. Ya bro, kita akan gas ini. Nih bro, kita akan gas ini bro. Hah? Di Biak Barat, Karnendi. Ada rokok campur ya? Ya bu, oke ya, Bapak. Gue tuh lepas kan. Dari ini. Yoi. Hampir saja bro, hampir. Pan sudah pan. Bertali-tali sudah rekamin ya? Ya guys. Guys, bro. Kita udah sampai di spot tempat parkir Karnendi. Spot kamu di mana sini? Ini tempat parkir, bukan spot. Spot sana. Naik tangga lagi, baru turun tangga. Naik turun. Oke. Kita mau turun ke sana lagi, bro. Lewat tangga ini. Naik baru turun lagi. Mantap. Bro, lihat bro, caranya buru-buru. Celana terbalik. Terbalik bro. Belakang depan, depan belakang. Untuk otak dia terbalik lagi. Ada pulau di sana, bro. Kita nanti akan jalan ke pulau sana, bro. Mau casting UL sama popping, like popping. Dia punya cara pakai lagi tuh. Ini dia bro, pantainya.
bro tempatnya. Nggak salah ini. Baru pertama kali kesini bro. Ya semoga banyak strike. Explore biak. Oke bro. Explore biak. Mantap. Casting dulu. Oke bro, kita mau set tackle dulu. Baru kita casting. Sana bro. Mantap sekali bro. Gila. Spotnya mantap bro. Yuhu. Bro, sana pada sedang casting. Weh, ngocel sana hari. Kerapu. Tompel. Tuh, pada strike tapi nyangkut bro. Nyajen lagi, nyajen. Bro, kayaknya saya mau casting dari sana bro. Ini bro tempatnya dia apa? Pertama kan dangkal toh, dangkal, dia langsung biru tiba-tiba. Kayaknya mantap untuk main mikro jig ya. Nanti sebentar kita ke situ baru saya mau ganti umpan mikro. Mantap. Oh tes main popping bro. Kayaknya mantap ini. Dia langsung biru. Ini langsung dalam bro. Kita tes ya. Kita tes bro. Popper putus bro tadi bro. Sambar chain bro kayaknya. Nah ini pada dapat. Sorry pada. Thank you. Ini dia. Sambungan. Ini dia. Kan menekam. Strike perdana bro. Yo, strike. Yo, jangan masuk batu, bro. Yoi. Yombex. Puenang apa, Ri? Cingulu. Ore. Ya, ini Eropa. Oh, lumayan ini, bro. Muat. Yoi bro, kita muat. Pade. Lumayan size-nya. Lumayan ini bro.
Muat saja. Yoi, strike lagi. Yuhu. Cepat sudah. Muat. Size-nya boleh nih, bro. Yo, strike, bro. Yoi. Yoi. Jangan masuk batu, bro. Kecil sampai. Yuhu. Pade, muat kah? Bagaimana nih, Pade? Rilis saja ya? Sapunya besar daripada itu saya rilis. Ais. Sombong sampai. Yo bro, kita rilis dulu ya. Rilis. Kita rilis sama-sama. Berapa kali? Muncul. Saya pikir tagawi tadi betul. Gimana? Reel bunyi. Lepas. Kasih endik semua. Mikro. Kasih endik semua. Ini kampon. Pasti ada ini pada kalau pakai. Jadi bro, sini saya pakai Microjig 7 gram. Kita lihat ya. Tadi sempat dapat tadi, tapi nggak kerekam. Aduh, nggak ada. Aduh, mocel bro. Aduh, nyangkut. Oh, enggak. Mocel tadi bro. Yoi, strike. Motor apa ini? Oh ada. Oh, telipa. Motor. Memang gila. Mati Kepala di mana? Belakang. Apa? Ya kepala. Mata kain. Ditangkap. Mati. Yo, strike bro. Ajib. Aduh, jangan ke karang bro. Ya karang. Ya, oh mama. Itu. Sekarang. Iya. Dia gesek sekarang. Jago sekali dia itu. Gila. Ya bawa ke karang bos. Putus di PE. Besar. Pade. Berapa boker itu? Ikan sialan. Kenal.
Besar penasib ini. Besar itu. Strike bro. Aduh kecil. Aduh, ada kerapu besar. Ada kerapu besar bro. Kayaknya dia mau ini cari makan ikan ini. Ini. Nah. Akan sudah bos. Ih, dia nggak makan dia ini. Dia nggak makan bro. Rilis. Mati. Aduh. Ya astaga. Astaga. Angkat dulu, angkat. Gokil, yang penting strike, bro. Yang penting strike. Rilis dan Strike. channel sebelah strike. So, bagaimana kabar, berita, laporan dulu. Umpan berapa hilang? Stick ada yang patah ke tidak? Tadi itu bro banyak strike, tapi nggak kerekam semua gara-gara GoPro lowbat tadi ya. Ya kita akan pulang bro, tapi kita istirahat dulu, tunggu sedikit baru kita pulang. Ini teman-teman lagi tidur karena lagi casting. Oke bro, jika kalian suka video ini jangan lupa klik tombol subscribe dan like komen di bawah ya. Oke, bye.